Pozdrav svima, ja sam Zbera i danas ću vam pričati zašto sub za sub ne funkcioniše na YouTube-u i zašto je sranje opcija. Kad kažem sub za sub, ne mislim samo za sub, nego mislim i za kupovina subova ili ti oni sajtovi za besplatne pratioce koji ti navodno dovuku 1000 pratilaca. Biću iskren, ja sam koristio sub za sub na svom prvom kanalu koji trenutno je ugašen, jer otvorio sam ga kad sam imao tipa 12 godina i manje, to je 12 godina, ne znam da sam na prethodnom to radio, pošto imao sam 2 kanala od kojih su neaktivni sada. U principu bile su, mislio sam da je to odlična tehnika zato što dobiješ više pratioca i onda se vidi da imaš 5000 pratilaca, a ti nemaš toliko, to jest imaš, pratite ti ljudi, ali ti ne gledaju videe, a na YouTube-u je bitno da ti videi budu gledani, a ne koliko imaš pratilaca, kao i na svakoj drugoj platformi. Nije bitno koliko te ljudi prati, nego koliko ljudi ti gleda videe, ili lajkuje videe, ili lajkuje slike, koja god da je platforma u pitanju. Zato je na bilo kojoj platformi, ne samo na YouTube-u, moljenje za prijavljivanje loše ako nemaš dobar content. Znači, kada je ok da tražiš od ljudi da se prijave na tvoj kanal, ok je kad već imaš neku veliku publiku, ne puno veliku, ali dovoljno veliku, i želiš da dovučeš još i ta publika koja te prati uživa u tvojim videima i kažu ti, pričaju ti, super su ti videi, onda je ok da uzmeš i da pitaš ljude da se prijave na tvoj nalog. Uglavnom niko neće se prijavi ako ne dobije nešto za uzvrat, tako da zbog toga se rade obično giveaways ili ti nagradne igre na srpskom, jer ti nešto daš ljudima koji se prijave na tvoj kanal, a oni za uzvrat dobiju, ti tražiš od ljudi da se prijave na tvoj kanal, a oni za uzvrat mogu da dobiju to nešto što ti nudiš. Ali ako ste mali kreator i imate možda 5 videa i videi su vam editovani na telefonu, snimljeni krompirom, i gde, snimate se kako idete u školu i niko to ne gleda, imate 5 prikaza, onda nije preporučljivo da radite te stvari. Jer čak i da se neko prijavi, on sigurno neće da gleda te vaše videe zato što mu se ne sviđaju. Tako da prvo izgradite svoj kanal da bude dosta velik, da ima puno videa, da su zanimljivi videi, da vam prijatelji kažu da su vam zanimljivi videi, onda možete to. Sad, zašto sub za sub ne valja? Ok je, na primer, ukoliko su 2 kanala u istoj kategoriji. Znači, neko ko je gaming pita drugog lika koji je gaming sa sličnim brojem pratioca da se međusobno prijave jedan drugom na kanale i da se podržavaju. Ali ako vi tražite sub za sub svakome, vi nećete ništa da dobijete od toga što ćete vi sa gaming kanalom da pitate nekog James Charles gurua da se prijavi na vaš kanal. Niti će on da gleda vaše videe, niti će da uživa u vašim videima i
nećete ništa dobijete time. Zato sub za sub zaboravite i prestanite spamujete komentare za sub. Također stvar isto koju sam ja pokušao ranije, moljenje da se prijavi. Kada odete kod nekog na kanal i u fazonu ste, hej, sviđa mi se tvoj kanal, prijavio sam se na tvoj kanal, hajde pogledaj moj i prijavi se i ti. Neće šljaka zato što tog nekog boli kurac za vas. Možete to raditi ako želite da nađete nekog sa kim biste sarađivali. Opet da je iz iste kategorije, na primjer gaming. Uzmete, nađete nekog malog kreatora koji također igra igrice i bum. Možete sa njim, hej, uživam tvom kanalu. Ako želiš pogledaj moj kanal, ako ti se svidi content, prijavi se ili baci sub. Znači nemojte ga terate da li možeš da se prijaviš, nego ako ti se sviđa content, prijavi se. Ali da bi mu se svidio content, morate prvo da imate dobar content. Sve se svodi na content i na videe. Također za Instagram malo ljudi koristi zapravo za odlaženje viralno, zato što nije zgodna platforma da postovi odu viralni na onaj trending page, osim ako niste neka stranica, kao što su, ne znam, meme stranice ili mačije stranice ili tako nešto. Teško će bilo ko da ode na for you, kako ga ja zovem, explore page, zato što ima jako smućkan algoritam, ali također ništa vam ne znači za vaš brand to da vi imate 5000 pratilaca, a da dobijate 50 lajkova. Vidi se da su kupljeni, vidi se da su fake, vidi se da to, niti ćete vi nešto time da postignete, niti će neko da vam se divi što imate 5000 pratilaca, tako da ne. Za TikTok također vi možete da pitate ljude da se prijave na vaš nalog, ali ako vaš content nije dobar, ako je loše kvaliteta, niko neće hteti da gleda vaše videe i u jednom trenutku će ili da vas odprati ili neće jednostavno gleda videe, neće da vas to boostuje na for you page niti ništa. Kad god vidi vaš video, scroll. To vam ne ide u korist. Ako imate već neki content i ljudi uživaju u tom contentu, onda je ok da tipa pitate nekog da se prijavi. Ali opet ne preporučujem, na TikToku ima mnogo boljih načina da se ode viralno. Naravno da vi treba da potencirate na tome da vas ljudi zaprate, ali ne da idete u komentare i da kažete zaprati me, ili da vam u opisu profila stoji uzvraćam follow. Ne. Također, šta sam teo još? Za YouTube. Glavna stvar sa YouTube-om jeste da imate što više prikaza, jer se od toga zarađuje, i da imate opet što više prikaza, zato što to gledaju brendovi koji žele da sarađuju, odnosno sponzori. Ako sponzor dođe na vaš kanal i vidi da imate 10.000 pratilaca, a da vaši videi dobijaju po 100 prikaza, to za njega znači da nije dobro, zato što džabe što vas prati tih 10.000 ljudi, ako samo 100 njih pogleda video, zato što njega ne zanima koliko vas ljudi prati, nego koliko će ljudi da vidi tu reklamu za koju će on da vas plati. Tako da nemojte da radite sub za sub ako ste pametni. Sub za sub može samo da vam uništi nalog. Kako mislim uništi? Tako što ako vi imate 5000 pratilaca i niko od tih 5000
njih 100 gleda, to jest koliko već, 10 vas gleda redovno, 50 vas gleda redovno, kažemo, on će da vidi, čekaj bre, ovog prate ljudi, ali nikomu ne gleda video, op, ništa, izbacuj ga iz algoritma, ne treba nam takav. Tako da prestanite s time. Ako hoćete da započnete s YouTube-om, uradite prvo 100 videa, snimite da biste se naučili kako da snimate, da biste se opustili pred kamerom, da biste naučili kako da editujete. Možete i da ih postujete, nije nikakav problem. Da ljudi će da vas nađu, možda vas isprave, da vam daju neki feedback, odnosno mišljenje o tome i tako te stvari. Tako da, poenta ovog videa je prestanite da radite sub za sub, ne šljaka, glupo je samo, zakopavate vaše kanale i to je to. Ja sam Zbera i to je bio moj TED Talk. Pozdrav!